Doa mohon kesembuhan dari kecanduan seks yang menyimpang. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Ya Tuhan, aku bersyukur kepada-Mu atas anugerah kesehatan dan hasrat seksual yang Engkau karuniakan kepadaku. Dengan dorongan seksual yang ada dalam diri manusia, manusia dapat berpartisipasi dalam karya penciptaan-Mu untuk berkembang biak dan bertambah banyak seperti pasir di laut dan bintang di langit. Namun saat ini ya Tuhan, aku merasa kehilangan kendali. Aku merasa tergoda untuk memuaskan hasrat seksualku dengan cara-cara yang tidak benar. Aku mohon ya Tuhan, kendalikanlah hasratku dan perkenankanlah aku mengerahkan segenap daya dan upayaku demi kemuliaan-Mu. Tuntunlah aku agar menyalurkan energi yang begitu besar dalam diriku untuk melakukan hal-hal yang positif. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.